Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu duiyán point loiyóre hotá hoiyum. Ekkán point óilde añárar Rohingya koum kessú báiyain bicí ferecanit asé, confuse ot fori giyé. Ziín niki Bangladecor mazé uniform or hodin hotá loiyóre, yían loiyóre becá bicí confuse ot fori giyé. Kessú hotá deri óileyo, yiántu 2-3 din age soillé de hotá iín. Ehón zeddúr niki malumat gorí faijjí, eddúr loiyóre onoráre kessú buzái diyum. Yar baade foila cúrur mazé agottún Arkanor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr mukabela e Mog hondilla óiye de, ar Arkan Rohingya Salvation Armyttún hozon maincé duk faiyé de, inor babute kessú hotábattá hoiyum. Aijjar tarík óilde 5 tarík, 6 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video saiyóre hók adde nahókore forok goródde yíanot, ar videore zeddúr faro eddúr share goríba, beggúne buzí faribán. Zeddúr zani eddúr onorár muúntu share gorí diba. Tóile foila cúrut Arkanor bútoror mamela. Arkanor bútore añárar Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army, yiántu 2 taríkot mukabela, 3 taríkot mukabela, goto haliya 4 taríkot mukabela óiye. Tóile éçe bútore añárar uggúa bái cóhid óiye, Allaye báiyore cóhidor sóab loiyóre tañr family óite tañr zeddúr niki egana guccí asé beggúnore íbar usíla loiyóre beggúnore jonnotor mazé hásil gorók. Añára fottí ek báiyainde dua goríyum, ziín niki mujahid ókkol cóhid ór, ítarar familyr ekkán sofor ata goríbolla, ar sofor goríbolla, sofor goillé najat faibo de yíanolla añára beggúne dua goríyum. Yar baade zaiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole zeddúr niki maramari goijjé, eddúr loiyóre e Mog ókkol endilla maramari zodi ar duwa uggúa zodi muúntu gorédde zodi óile, Mongdu Busidongor mazé Mog farat tákite iín uddúa dhorot buli hoór. Ehón ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armye hók goróre larái gorér, iínor mazé e Mog bagi iínore honó halotot fossímmikká zaito nodibó ar fummikká zaito nodibó. Ziín ziyót asé, yíanor mazé céc gorí felaibó Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile mukabela goillé hámaka nizottún ó cóhid ó, íinolla ferecani nogoijjúm. Maramarir thaimor mazé honnúa hoddúror mazé Allaye hókum goré, yían Allah baade kiyé hoi nofaré. Tóile añárattún ek házon cóhid óile yían ma añára ferecani noóiyum. Ude háli giya Mog mariyum buli honó hotá noó. Añárattún ó cóhid ówa foribó, Mog morilé cóhid noóibo, añára moille mottor cóhid óibo. Yíanolla añára fottí ek báiyainde Arkan Rohingya Salvation Armyr mukabela iín muúntu aiyédde mukabela iínore saibólla añára entezar goríyum. Yar baade añárar commandership, Arkan Rohingya Salvation Armyr leadership, ar fura Rohingyar uggúa fodán, zibá niki Abu Ammar Jununi Hafizullah. Ar íba rehái faibálla fottí ekzone dua goríba. Ar íba zodi bóbiccace ei yar bútor endilla zodi rehái faiyé de zodi óile Arkanor mazé incállahu taala zeén niki firingure de endilla goríyore mukabela solibó, cúde Mog adde Bormar loiyore, cúde Mog loi no. Endilla mukabela añára onora fottí ekzone saibólla arzu tamanna goríyum. Ar ziín niki ze báiyaindóttun endilla cóhid óibar tamanna asé, mujahédor namot mujahédor ham goríbolla endilla lesthít uçíto mone hoilé, onoráttu endilla jongor moidanor mazé zaito mone hoilé, ze ziyót asó, yíanottún zaigói faribá, ar zaiyóre éçe cámil ói faribá. Yar baade zaiyóre, ziín niki éçe kessú kessú báiyaindé añárar hodin bout bosóijja furana féñza, hodún ziín niki e hátgana zolar hañsat zaiyóre abas tuléra. RSO hoódde íbaye bout bosór óite Ruáingga koumolla self defense gorédde buli hoór. Honó mikkáttun uggúa Arkanor ailfata uddúa gulail mariyóre no zare, Arkanottún uggúa faigossó uddúa mariyóre tará no há. Zok de Mog maribó, Arkanor mazé self defense goríbou. Tóile endilla maincé ehón beggúnottú dua sar, dua goróya dua goró, boddua doya boddua do. Añára Ruáingga koumottú honó hátiyar doya faáti, eto dhoilla faáti, edún faáti ín no lagibó. Cúde Arkan Rohingya Salvation Army ek guruf óile añárar Arkanolla zothesthó óigiyoi. Toi yíanolla ar ziín niki Nobisung gurufottú uggúa hóra Nappurar Moloi Sale, íbayó Bangladecór zolot hañsat zaiyóre ekkán vidiyo lamaiyé dé dahá zar. Aññí Moloi Sale tarare hoiyúm, tuáñra cúndor gorí aró fonná fori, jihad hondilla de yían, jihad goillé keén de yían, yían onorá aró gom gorí buzó goi. Buzí faittá bóli, onoráttun Bangladecór zolot hañsat zaiyóre, vidiyo banaiyóre, koumor muúntu aá no foittó. Honó hálotor mazé tuáñráttun endilla gorí aá no foittó, Ruáingga koume théngor tollattú loti suma di di matát kualot foijjonto uiththó. Ehón tuáñráre ín fúnile aró Ruáingga koumor matá fool ói zagói. Kiyólla? Tuáñra ham goróya noó de tolla. Ar tuáñra ziín niki Bangladecór ékule tákiyóre fatigiri gorór, tuáñráre ek fuçóddo biccác gorá no za. Ruáingga koume biccác no goré. Kiyólla na bóle? Añára Ruáingga noó niki? Eén hoói faribá. Tuáñra Ruáingga noó. Etolla tuáñra Bangladecór zobinot tákiyóre fatigiri gorí faródde. Sóiccegi Ruáingga, sóiyi Ruáingga. Arkanor zobinottú Bangladecór meçir mazé théng dile dua gereftar ó. Zongi bóli hoó. Toi yíanottú buzá zadde, onorá ziín niki Bangladecór bukot tákiyóre fatigiri gorór, Bangladecór filot tákiyóre training di farór, training loi farór, onoráre Ruáingga hoó zaibó né? No zaibó. Yíanolla bóli onoráre Ruáingga dú hoó no zade. Ar Ruáinggalla zogda ham goríba, Ruáingga hoó dó no zade. Toi yíanolla Bangladecór zolot hañsat zaiyóre onorá vidiyo gorí gorí RSO adde Nobisung guruf. Tuáñra Bangladecór zolot hañsat zai zaiyóre vidiyo goríyóre añára Ruáingga koumor muúntu aníyore safai no diyó. Zodi ham gorá forer, Bangladecót mazé añára fati no gorí, añára Arkanor zolot mazé, Arkanor bútore, Arkanor meçir mazé fatigiri gorí di. Eén hoiyóre, ódode Arkan Rohingya Salvation Army zendilla niki Arkanor zobinor mazé training goijjé, Arkanor zobinottú zendilla gorí hotá hoór, endilla gorí onoráttuno hotá hoór. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr dhoóñr dhoóñr ala dorozat ziín asé, ítarattú elan nama diya foribó, ói folana guruf asé, ítara zagat ítara. Dosana guruf asé, ítara zagat ítara asé Arkanor zobinot. Onorá dua goríba, beggúne ezzon edda hottú edda hottú dóriyóre añára maribólla. Endilla zedin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr bútottu hoói no aiyé, etodin foijjonto Ruáingga koum confuse ot táibo, tuáñrar ín biccác no zaibo. Tóile ebar onoráttu ki gorá foribó? Onorár faisala onorá loiba. Tóile yar baade zai, iín eddúror mazé céc goijjí, onorá eddúror mazé buzí faribá. Ehón yiántu 2-3 din age lóti Bangladecóttu ekkán news laimmé de, yiánor mazé bicí ferecani óiye. Añárar Ruáingga koume kessú hoódde, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr uniform yián bilkúl gollot, ziín niki Hodún hoódde Moge kiyólla goittó, Moge kiyólla order dito. Arkan Rohingya Salvation Armyr uniform zodi óile Moge kiyólla order goittó garments or mazé, yíanot manúic kessú confuse ot asé. Tóile ziín niki Moge order diyé, yíanor mazé buzá foredde, ar ehón entún orderi malottún tin borat gorí ek borat foijjonto ódode ze Mogolla order diyé é Mogor átot giyé goi. Onorá sailé buzí faribá, uniform findíyore, íin findíyore, ehón ítara solasol gorédde yían. Ítara bebár gorédde yían. Tóile íin direct Mog bagiye order diyé dé uniform. Añára Rohingya koumor honó ARSO r no, honó Nobisong group or no, Arkan Rohingya Salvation Army r no. E Rohingyar uniform éen goríyore order no dibó, ar ítara no silaibó Bangladecottún. Ítara silaile, silaibó, silaile ítara endilla open goríyore, kúla goríyore no silaibó. Ziín niki Bangladecor mazé am public ókkol asé, taráttu hodún insaniyot asé. Onorá dehótto. E añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki fodán asé, fodán íballa fura Bangladecor mazé alem óite, mastor óite, siyasotdan óite, am public óite, zedún niki asé, eduggúne request gorédde mukti dabi. Toi yíanottú buzá zadde, Bangladecor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zodi uniform zodi añára zodi sila diyé dé zodi óile, honó hálotor mazé dóraiyó no háibo ar no dóribó. Dóre fán goríyore hamó no goríbo. Toi yíanolla bóli añára onorá fottí ekzone, fottí ekzone añára dua goríyum, incállahu taala, íin añára no, Mogor zinis, Mogolla bóli giya foijjé, Mogor gín ódode dóra háiyore, e Bangladecor hókumotor átor mazé giyói de yíanor mazé beca beci cúkuriya goijjí. Tóile yíanolla bóli aññí video gánore aziyar video baikkat goijjí, onorá fottí ekzone buzíyore amol goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú naya naya video ókkol saité